matutulog na. Ding, pumipikit na itong baby namin. Inaantok na itong baby. Eko. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, ding, ding. Inaantok din si Daddy Eko. Ako'y inaantok din. Salamat baby. Natulog ka na baby. Ding ding ang pogi ni Eko baby. Ang pogi ni Eko. Den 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 den. Ding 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 ding. Nakakom ni Jama. Oo. Eh, punta ako doon sa ano? Sa iskinitan. Patay tayo dyan. Higa na si Daddy te. Oo.